Witajcie, z tej strony Ponguję. Dzisiaj zrobimy jakieś podsumowanie całej tej sprawy z FNAF 6, czy jest anulowany, czy też nie, co z nim, co z postem Scotta i tak dalej. Od razu na wstępie mogę powiedzieć, że Scott mówił szczerze na temat tego wpisu. Na ten moment wszystko świadczy w tym kierunku. Po tym co wyjaśniłem w poprzednim odcinku na ten temat, pojawiło się parę nowych informacji, powiem, że cały problem i cała drama z tym związana to w większości wina Scotta. Scott zrobił update'a na Steamie i generalnie potwierdził, że to nie jest troll, ale nie znam nikogo, kto zrobiłby to w tak niejasny sposób jak Scott. W porównaniu do super poważnego wpisu wcześniej, Scott zaraz na luzie, żartobliwie powiedział: ej, to nie jest troll, przecież mnie znacie, lol. Szczerze to przekonał ludzi do tego, że to jest troll. No i ogólnie ten update pojawił się 3 dni po pierwszym wpisie. Nie wiem jak wy, ale gdybym ja brał coś na poważnie, nie obijałbym się z wyjaśnieniem tego. Sposób w jaki Scott to pokazał wyglądał bardziej jak następny teaser, a nie jak szczere ogłoszenie, potwierdzenie, że rezygnuje z FNAFa 6. Pojawił się teorie, że to nie Scott anuluje grę, że to jakiś teaser po to, że Baby przejęła kontrolę czy coś tego typu jak we FNAF Worldzie. Ostatecznie Scott zmęczył się całą sytuacją i wybuchł na Reddicie. Powiedział, że nie da się tutaj ludzi zadowolić i w ogóle czuł się mocno urażony całą tą sytuacją, tyle że to nie była wina ludzi, których oceniał. Scott zostawił super niejasne informacje, miał już imię osoby, która lubi trollować społeczność. Mnie osobiście to już troll z Sister Location odrzucał, silnie zmęczył, drażnił. Ostatecznie to było po prostu krytykowanie ludzi, których sam podjudzał wszystkim co robi w tematyce tamtego ogłoszenia. Wpadł dosyć silne tarapaty, no bo to była sytuacja, w której czegokolwiek by nie zrobił, przegrałby. Jeżeli przyzna się do trolla, oszukał masę ludzi, z nim był jakiś łagodny troll, masa stron o tym trąbiła, nie miało to też żadnego żartobliwego efektu. Jeśli był szczery, to wciąż był troll. Trollował społeczność zamiast jawnie prosto stwierdzić jaka jest prawda, a wiedział jakie ma imię sam ono. I cóż, ostatecznie finalnie wszystko się wczoraj skończyło, kiedy Scott oficjalnie przeprosił za całe zamieszanie, które stworzył. Cały post był całkowicie szczery, po prostu on sam źle to rozegrał, źle to wyjaśnił. Scott popełnił swoje błędy, przyznał się do nich i przeprosił. To generalnie nie jest tak, że jest 100% winny wszystkiego, bo jednak zdarzyły się toksyczne odpowiedzi od fandomu, ale jednak mógł bardzo łatwo zminimalizować wszystko, gdyby to ogarnął lepiej. Ostatecznie morał z tego wszystkiego jest taki, że Scott jest po prostu zmęczony, potrzebuje i zasługuje na przerwę. Nie byłoby żadnego problemu, gdyby uświadomił to sobie zanim zaczął teaserować nową grę, ale cóż, nie ma tutaj kogo winić za to, że Scott tego nie przewidział, nie jest bezbłędny, jak każdy z nas nie jest. Cała ta drama mnie osobiście strasznie zmęczyła, cieszę się, że to koniec. Tutaj tylko krótkie podsumowanie. Scott potrzebuje przerwy, całkowicie szanuje jego decyzję, nie zamierza męczyć, że chce FNAFa, że powinien to zrobić, bo już obiecał, zaczął teaserować i tak dalej, nie ma sensu. A to się męczyć. Co z FNAFem 6? Generalnie, oficjalnie jest on raczej anulowany, ale jak sam Scott wspomniał na końcu posta, wciąż chce uszczęśliwiać fandom, wciąż chce robić różne rzeczy, których my chcemy. A czego fandom chce? Fabuły. Jak sam wcześniej wspominał, gdy mówił anulować, miał na myśli to, że jeśli do tego wróci, najprawdopodobniej zacznie wszystko od zera, dlatego anuluje ten projekt obecny. Scott nie mówi, że FNAF 6 nigdy nie zostanie stworzone. Ciężko nam teraz stwierdzić, jaki będzie jego następny krok. Może odpocznie i wróci po jakimś czasie do pracy nad nowym FNAFem. Może przez jakiś okres czasu skupi się na mniejszych, zabawnych grach. Cokolwiek jest w stanie, jestem pewien, że będzie to właściwa decyzja. I generalnie z mojej strony, im dłużej do następnego FNAFa, tym więcej czasu na tworzenie teorii, analizowanie informacji, które już zdążyliśmy dostać. Także tak, nie czuję, żeby to jakoś ograbiało mnie z czegoś, jeśli chodzi o kanał. Także cóż, w tym temacie to wszystko. Spróbuję w najbliższych dniach być bardziej aktywny z filmami, bo to ostatnio trochę lamiłem. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!